Стройпа илемлӗ утасси, автомат салатса пуҫтарасси, пневматика пистолетӗнчен пересси, Раҫҫей хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсен историйӗ. Ку ҫамрӑк армеецсен Зарница турнирӗн йӗрки. Ӑмӑртусем халӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче иртеҫҫӗ. Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекен Екатерина Нуждина хӗрача пулсан та автомат салатса пуҫтарассипе арҫын ачасенчен юлмасть. Ку ӗҫе вӑл 25 ҫеккунтра пурнӑҫлать. Малашнехи пурнӑҫне вӑл полици тытӑмӗпе ҫыхӑнтарас ӗмӗтлӗ. Ҫак ӑмӑртусем вӑй-хала тӗрӗслеме пулӑшаҫҫӗ. Пулас профессие те хатӗрлеҫҫӗ тет вӑл. Смирно, торжественным маршем, строевым шагом. Марш! Стройпа утасси турнирӑн пӗр тӗрӗслевсенчен пӗри. Кунта кашни утӑм, кашни хускану питӗ пӗлтерӗшлӗ. Тӗрӗс мар утӑм тусан е ытлашши хускану пулсан кирлӗ баллсене пӗчӗклетӗҫ. Чӑваш кадет корпусӗнче вӗренекен Вадим Сафронов турнира пӗрремӗш хут хутшӑнать. Стройпа утма вара конкурс умӗн ҫеҫ мар, кашни кунах тивет. Чӗркуҫленсе утасси, тинӗс тӗввине ҫыхасси, хырӑм ҫинче шӑвасси, кутӑн чупасси. Эстафета чи йывӑр тапхӑр, тет Кирилл Шантенков. Хӑвӑртлӑх та кирлӗ кунта, шухӑшлама пӗлни те, мӗн чухлӗ вӑхӑт иртнине те туймалла. Мӗн пур тупӑшӑва Шупашкарти 12 шкул ушкӑнӗ парӑнтарчӗ. Чи хастаррисем Чӑваш Республикин чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Рифат Фаткулин, Павел Ритков.